My name is Ingrid and I'll be reading a few poems. The first one is part of accompanying to a showcase I'm taking part on in Hafnarhús's window down in the Hafnarhús. So many houses in the hús. It's called Window Pane Management. It's in a window, so pardon my pun. Just like window weather, on the outside looking in, you can't see the pain I'm managing. But looks can be deceiving, invisible illnesses are the window dressing of my everyday. Pill after pill I manage. Some days my aches demand that I draw the curtains and stay inside. Others, a pain treaty can be struck and I can have a see-through day. By now I've weathered many pain storms and I'm used to my normal abnormalness. Is the forecast good or bad? Depends on the day. Can you see through my window pane management? Uppskrift að einhverjum hrærðum graut. Ég sit í myrkrinu og malla. Græt ofan í pottinn þar til hann orðinn barma fullur. Passa að ég fari ekki að suðumarki. Svo sit ég í súpunni. Síð ekkan inn svo nágranninn heyr ekki. Svo enginn átti sig á þeirri hnífsbrún sem ég bý á, aðeins hnífsspori frá því að allt fari í vaskinn og ég falli niður í niðurfallið. Ég held áfram að niður rífa mig í nógu þunnar ræmur sem rámar ekki lengur hvað var að. Var það eitthvað sérstakt sem kom þess all á stað? Örugglega ekki, bara það venjulega. Mitt daglega brauð sem ég dreifi yfir þykkri lífsklípu af smjöri svo þetta fari allt smurt niður. Þetta kemur út sem hrærður grautur af gleði og sorg sem ég strái að vana salti sárin í og vona að hann verði ekki of bitur. Takið hitan af og leyfið grautnum að standa. Ef ekki brotnar hún niður og ekkert matarlím getur sett hann aftur saman. Verði ykkur að góðu. All consuming. We are all consuming the world, bite by bite, eating it, skin and bones, sucking the last bits of nutrients, leaving nothing left behind. And when the plate is empty, we shit it out and ask what's for dessert. Ég stúlkan sem starir á hafið mitt. Ég stúlkan sem starir á hafið, dæmd til að standa á klettabrún, með andlitið á móti stormi, gerð til að standa það af mér. Rétt eins og kletturinn sem tengir mig við djúpið, skolast hlutar af mér í burtu. Sumt af mínum vilja en annað hrifsað af mér. Kem ég af tröllkonum sem biðu of lengi, saknar í störf sín þar til sólin kom upp og breytti þeim í stein, dæmdar til að standa af sér stormin, gerðar partur af landslaginu sem við hættum síðan að trúa. Þeir sjá mig úr fjarska, halda að ég velji háskan, standandi á klettabrún, en þau sjá ekki fjödrana sem hlækja mig niður. Eina sem ég get gert að læra að meta útsinnið, bara hafið og hún. Scene. I thought you saw me, you at least said you did, that night or even before. I thought I saw a glimpse of possibility. You made me feel seen, the way you touched me, first with your eyes, next with your words, and then the rest of you. Now I sit here, seeing the fool I am, getting caught up in a scene, the possibilities of possibility. Gone up in smoke before you gave the first spark time to set in.
the amber stamped out with something casual. Now the familiar fog thickens over my heart, that short moment of illumination gone, after a long time of being not seen at all. We will see if you and I will be seen again, or if I will continue to feel like I'm lost at sea of my own emotions without a flare in the world. End scene. Tack.